Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Alasa Youth Union gurubor hodor murubbi báindore añár torfóttu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añárar Bangladecor báinde mamala ki hoói no fari. Yián YouTube ottu añára lama fela faiyí. Ziyán video goijjé yián YouTube ottu lama fela faiyí de, ere bútore ei manúiccúa bicí hóraf hotá hoói ekkán lasor mazé, lozzor mazé onorá zaisó. Ziyán genocide goijjé hoódde ziníc yián Alsar zoriya óiye, Alsaye goijjé horuwa. Duniyaye science ókkole ókkole, boro boro expert ókkole ókkole, boro boro NGO ttu, UN ttu, baade duniyar mazé zedún department asé, báiyain ókkol, ekkán ekkán hoóile lamba ói zaibo, zedún department ókkol asé, híine sabut faiyé dé, híinor sabut loi, baade kemon mazé endilla 1000, 3000, 4000 maincór loiyóre maincóttu gal gulzalai loi, héndilla sabut dahái duniyar, baade duniyar bekkúnor mohólor baade sabut loi Amerikaye coiyari goijjé dé, Bormaye genocide goijjé. Tóile genocide goijjé hoóde kiyá goijjé dé, ítara hoódde 42 ottú loti, baade 60, 57 loti, 72 ot, 76 ot, 92 ot, 97 ot goijjé, yá loti ítara genocide gorí aiyér dé, kotol, nosol koti gorí aiyér dé. Yián tolodi lasor mazé zibá añáráre 2017 mazé goijjé, híba las gorí felaiyé hoódde ekkuare foóñsai di felai diri. Zibá ene ókkole endilla goríyore genocide gorí aiyér dé aijja 42 loti. Zibá añára Mok, Ruáingga hára-hári buli hoó, bade ki Mok hára-hári, kiyóre Ruáingga hára-hári hoó. Há, añára homottú giyí refugee. Yá ki Alsa Alkin accíl dé né bái enekká? Tóile 72 mazé mottú giyí, 77 ot añára wafes aiccí, ar mottú 90 mazé giyí, 93 mazé mottú nili aiccí, 97, 90 mazé giyí, toi hín ki Alsa Alkin accíl dé né bái enekká? Ete mottú zibui di din, ete mottú kaim goijjé din, 2012 mazé, 2012 mazé engura ekka gura zalai félai diyé dé. Híin Alsa Alkin accíl dé niki? Hodin hoi koumi mamala óiye dé. Te Mondu Buzuma báinde nai ere hondilla goré dé báinde, añí kucú buzí no fari. Arkan tuáñra Mondu Buzuma buli no faro niki? Aró hoité 40 házar, 40 lak maincór tuáñra lam dóro. Ji báiyain ókkol, kemottu báiyain ókkol, tuáñra zibá Bangladecor lombor loi tulot diya. Yián lama félai di kiyólla, manúic íba hoóde genocide goijjé hoóde hoóde, Alsa Alkine goijjé dé hoóde. Yián hoódde. Duniyai research gorí fadde, Bormar government e aijja gorí aiyér dé 1942 ottú loti. Yiánor research gorí aiyé baade duniyar zedún azabil loi, program loi, giya aliyar baade, sobut totto loi baade genocide elan goijjé. Tóile zibá 2017 mazé zibá goijjé íba duniyai ítara zedún goijjé, zare goijjé, zar mammare mari félaiye, zar mamma háitte maijjé, hítara gal zubani, ítara muk zubani, ítara gal zubani loiyóre baade ma 3000 maincór gal guzari loiyé kemottu. Híinore zora zora elan gorí baade zibá foreign minister asé, zibá Amerikar foreign minister asé, híintu ítara State Department ottu yián coiyari gorí zora zora gorí hoiyé. Baade yé ite uggúa boro bolot. Hoóde genocide hoóde Alsa Alkine goijjé hoóde yiánolla, yián clip yián YouTube ot lama fela foijjé. Ite mone goré Alsare galali goré goi. Alsa bohóra kor yián añára no sai. Ite ziyán Alsaye goijjé hoódde yián, yián hóraf hoiyé. Arekkán jinis, Alsa Alkin ere Bangladecor bútore nái. Larái doródde faáror mazé giya asé dé, giya átiyar dóriyar nái. Sobut asé, Alsa sobut goródde manúic asé, uçaiya. Híin Alsa Alkin niki? Arekkán óilde ki, hotá, ite hóraf hoiyé dé ki, mone hoilé Alsa Alkinor mazé gúlli dé manúic híin ere wafes dé aiccé. Age Alsa goittó diri. Te manúic íba tehón nái. Te ite abar suri goijjé, dahati goijjé, te Alsa Alkinor ki bada asé? Híin zibá Alsa Alkinor mazé híin asé, híin faáror bútore. Ere Bangladecot aiyé dé Alsa Alkin no. Báiyain ókkol, ekkán jinis onora hotá hoi. Honó uggúa fulice hítar jutir mazé asé, honó uggúa maincé kúni goijjé, manúic íba fulicor esteconor manúic ibáye, fulic esteconor fulic ibáye, baade ehón iní húnle de jutir mazé manúic uggúa kúni goijjé hoi fare de. Te fulicor bonnai gorí fare, fulic esteconor de bonnai zagói. Manúic ibáre jutittú loi zaiba giyói. Jutittú nai, jutir mazé nai, manúic ibá jutir mazé nai, uniform nai, manúic ibá dóro ar, ibá ze zagar mazé, sekkar mazé ham goré, yíanottú cútki loi baade arekkán zagar mazé giyé, híbar górot giyé, héçe manúic kúni goijjé ibáye, noóile uggúa manúic mari félaiye, manúic uggúa noóile suar mazé zulum goijjé, manúic ibá fulicor seng no táibo. Manúic ibá cútki sengot. Ibá fulic eni húnlere, ibá cútki thaim mazé, ibár uniformor mazé, ibár juti foijjé thaim mazé goille, fulice maijjé hoi fare de. Ibá fulice maijjé no, ibá óde, tará tará maijjé, o manúic ibá age fulicot accíl. Tóile manúic uggúa age noóile elaka ARSA alkinor mazé goijjé. Manúic ín ere neli aiyóre baade, ar añí ARSA manúic, ARSA manúic hoiyóre nam diyóre baade, manúicore kaim gorer, ín ARSA alkini ki baade asé? Bangladecor government e hoódde ere ARSA alkini átiyar dóre party nai. Añárar sobut do, añára dóriyum. Añárar manúic to bolot ókkol asé uá. Hoódde ARSA alkini manúic government e, Bangladecor government e bekkún no to. Íba ze ARSA alkini manúic zodi tin India manúic ói foribo, tin India manúic óile ítattu, baade ítattu sath ókkol ói foribo. Kin kinir mazé, baade endilla théngor giyan mazé, kiyólla hoite bozuta findi duwa. Théngor mazé sath ói foribo, añçor mazé sath ói foribo, kin kinir mazé sath ói foribo, baade fisóttu, átiyaror sókta óru, átiyaror giya loiyé de, sókta óru sath ók. Hín tholai ókkole, tuñí ar no cúniba, ARSA manúic ókkol gola dile mane ítar giya sobut táa foribo. Ziín tin India manúic asé, ítarattú sath ó. Sath mani ítarattú ere giya zohóm ó. Hín zodi 90 din tin din dile mottor, ítar añçu tañçu bekkún tin din di zaibo. Manúic íba dóille mottor, samura íba sath dibo, ín 5 bosór dóro za. Zodi manúic íba zodi 24 gónta zodi tin din diyat tákile aró gaa dóro zagói, íbar añçu, íbar théngor zutar mazé zibár kiya asé yá, surgira asé, surgirar mazé saçé diboi, baade kinkinir mazé saçé diboi, baade fisóttu bek lode, bekor mazé firóttu dak óibo, baade sinar muúntu eçé hoto giya lode, zuta fale lode, inos giya óibo, dak óibo. Hín government e sisek gorí mottor fa, honó tin India manúic, honó tin India manúic. Ji bái, ene ókkol kiyólla íba video íba lama fela bái íba. Lama fela bái de hóraf hotá hoi diye, hétolla. Koume duniyai insaf gorí hoódde, iín jinis asé, íba Bormar government or, Bormar public e uzor der. Baade íte hoóde hoóde, ai jinis asé goijjí de, ARSA alkini zoriya de, ARSA alkini goijjí de. Bana ítara. E hóraf hotá no né bái ókkol? Ódo ódo manúic hodúnore zaiyóre baade íte hoóde ARSA manúic, íte ARSA manúic. Hoói no ódo ódo manúic nize dum dum baijja baijja nasi kobul gorar. Bái ene ókkol government hoóde ine bekuf no. Tin din di de manúic ín loi, tin din no de de manúic ín loiyóre asmane zomine ót fa. Ítarare sath ókkol tuwa. Añára age Mouankar thaim mazé re, Bormar government or thaim mazé riya, Bormar border mazé añára age Mouanka goitte thaim mazé manúic ínor, baade honnúa military tholai ne, military tin India manúic ne, military India sára manúic ítara tuwa de kiyó faro ba sath ókkol. 3 mac zodi tuñí tin din dile ma tuáñr añçu sath óibo, baade tuáñr zutar mazé sath óibo, tuáñr baade kinkinir mazé sath óibo, tuáñr baade tuáñr sinar mazé sath óibo. Ítara tin India manúic ínore cin gorí fare. Honnúa tin din diye, honnúa tin din no de. Iín tuñí hoódde iín añárar zedi, ítara online or mazé media gorédde thaim mazé añí direct GM or group or mazé, ítara media GM or group or mazé añí hotá tuñí hoódde abas íba tuli félai, tulli. Tóile añárattú endilla murubbi bái ene ókkol accíl, ere de ere tuáñrattú tuñí zendilla hoór, ó bái endilla direct gorí ítarare hoiyí. Tuáñra media goré de ítarattú direct ítarare job sual gorí no faribá, añárar dóilla endilla sarbe sara bái endilla duwa dita. Tóile tará añára sual goittó ma. Tóile 1942 or mazé Moge añárar engura haitté de iín ARSA accíl de né. Óttoror mazé haittíl de, óttoror mazé refugee de no, añárar ARSA alkini zoriya óiye de né. Baade 90 sónor mazé óiye de né, ARSA alkini zoriya óiye de né. 2012 or mazé haitté de no bóle, are koumi koumi mosola loi óiye de bóle. Tóile ite hone aga gura no zane de manúic gore, NDIB gore. Toi iín manúic hodún endilla manúic loi de, manúic hodún ere tojurba asé, manúic ín loi milai diya fore. One hoódde añára bái sóiyi, añára ei group or mazé añí, ziba GM or group asé, ziba añárar moshara group asé, ere baade media báinor group or mazé añára iba tuli, ziyán YouTube ot hoiyé hotá yián link yián añára haçi lofára bái. Añí YouTube or mazé nái yián. Ere óde Bangladecóttu báiyain de ibáre ere tulle mottó video banai félaiye. Ei video banaibar baade gurúfor mazé amottú tuli diba. Amottú gurúf gorom ói zaibólla ba. Toi zedún asú hasú endilla video ókkol giya ókkol tuli de, hí Bangladecór lombor loi tuli de dóbo behestia. Ji ó bái, yián video uwá nuaitó, edún hotá nohoitó ó bái. Yián YouTube nái ó bái. Ji añár bái buzí faijjó lói, mane YouTube ttu hári félai ítara mottó, íte zodi endilla interview dibo de, añárar manúic loi, añárattu murubbi ókkol asé. Hotár bas. Ítare baade, ítare dóri baade media honnát gorí de interview de. Toi ítara endilla ítara media ókkol hoóde iín mati no faribó. Ítara báiyaindór dóri join goríyore, join gorí baade endilla baade eçé baade interview de. Join interview diya. Baade taré lasi fire dóri fela foittó. Toi endilla íte hoóde ar bisar de hoitó buli bisar di zodi gorí faittó, Banglar mazé edún government ottu áte dóra foittó kiya? Ene ze government ottu áte kiyólla dóra forer? Ítara decótte hók faiba, decótte bekkúne faiba, de kiyólla tará áte dórer, Moge áte kiyólla dórer de? Mogottu tháiyen zai ítara, ítara pein udda fai, ítara ká áte dórer. Lorái gorá fore ítara bisar di faito. Aijja 1942 ottu lóti bisar di faito buli ar añárattu etamottu refuse óito na, homottu añárare UN barai diye. Añárare zetamottu okole de aiyé, eddok roi zai de na añárare. Toi añárar maincé hodún boletta buzá hodún asé, buzí diyé báiya. Ji añí ó bái tuñí hoóddin ore mediar mazé, ore ítara mediar gurúfor mazé hoiyé. Ói bade yián YouTube yián untú tani loi félaiye, YouTube untú tani loi félaiye. Yián live yián. Ere YouTube ot nái. Ere Bangladecór báiyainde video banai félaiye, amottú tuli dere. Ji. Buzí faijjó, ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Audio.